Nini sinimung kisa rikha. Arun Debbarma. Nini kami khe? 36 mile no. 36 mile. Hinkhe norok salbrum da omo khe lahar kinaro omo khe Salbrum brum mwtwi ye muya rok phalaio, gandrwi bo phalo, je manma abon bolongni tubui phalkha ta. Wngkha salbrum da phal? Salbrum brum phalo. Hinkhe salo bwswk rok mana norok? Salo bwkhe muya 10 motha rok, 5 motha rok, ba abo sal bujiya ta man phai, manwi phaikhe ba 10 motha rok bo mankha, tini bwkhe 6-7 motha se. Hinkhe emne salo bwswk rok kwlai na? O salo kwlai phuru khe 200 rok mano, 100 rok mankha, 150 rok mankha ta. Hinkhe nokni family member khorok bwswk tong? Tabo member sember kunu por si bok manliya bwle da bahaino cherok him tongma 6-7 jona ang kai tongo. Hinkhe salo 200-250 manwi nong songsa choli jama? Choli phano haino kosto mosto abono choli lai ma tongkha. Hinkhe o muya rok hinkhe buphuru phaiwi buphuru phal? Abo je tin dino phungo phaikhe eko diborok go phal phaikha, diborok khego. Sari sanja rok wnglango abtwi ta. Hinkhe tabuk je oro je muya rok nukmani tei kwbangma khakro rok je nukmani. Hinkhe obo hinkhe phalnani obo tini pha phalbaino joto? Abo saimanya ta o phalbai phuru khe phalbai kha, phalbai maya, phalbai maya ma thang ta taisa horo. Hinkhe nokni kamio tei tamo tamo biyal tong? Tei twi rokni osubida ar. Nok khai to agi manjakha ang, o CPM amalo no. Twi khe abre saloi ko tini current kwrwi waisa rok phano si kwlaiya. Salo first phaiya ko tini phungni twi. Hinkhe norok twi khe bojak ni nwng? Iko supply ni no. Hinkhe supply phaiya phuru khe borok ni Supply abo gati rok mwthang da hakcha logo. Baskra rogo. O twisa rogo mwthang ta. Hinkhe tei tamo biyal tong kamio? Tei ko mwtwi ta kam kaj kwrwi rang rini obab ta. Regano kam bo bal khai ma khaiya. Sok paiya bal khai. Hinkhe nokni ration card khe APL na BPL? Ani khai Antyodoi. Hinkhe tabuk nwng tabuk khoroksa kwrwi borok wngwi tabuk je sal brum brum no omo khe lahar kinaro omo khe mikthwng phalmani. Hinkhe obono twi nwng tabuk haphangno nwng tamo kok kwchangnai? Niko sorkar rok ni saijo paijo maya bahaino mwtwi muya rok phalaino hai se sorkar ni thani kisa saijo rok mankhai hamjak ta. Nini yakung hamya, bikima hamya, sadi ta. Ani sori khe diko 3 mas wngkha nokni kutul maya yakung samani. Abo ko ani bwrwi phai tongkha ang twrwk twrwk phairok ma phalo abtwi ta. Hinkhe nokni family o khorok bwswk income rok khai? Kwrwi hiko chwng bukhuknwi no cherai rok khe alka wng thangbaikha. Hinkhe nini yakung hamya khe nwng bai khe bolongo thangkhe bai khe muya? Bolong khai thangmaya mas kwtham wngkha ang. Iko bwrwi mang phai tubta. Hwnkhe ang khai iko mwtwi chuya khe rohor khai tonwi ri phaikha achugwi ma tongphaio poja twi himmaya. Bwswk khe phalsa kaisa? Mo bo waisa wuisu khe iko ta khe 30 taka rok busu mano hwnkhe tei 20 bo wngkha mothaknwi 50 rok pha wngkha ta. 30 ni upor khe phalmaya. Hwnkhe sal brum brum no muya phalna tei kubuni rok bo phal? Tei kubuni muikhun thiring rok manbo tubui phalkha. Muya manbo, muya tubkha, gandrai manbo tubkha, abtwi khe ma phalta. Bolongo je manmani. Je bolong manmani, muikhun rok, gandrai rok, laiphang rok, ma mankhai tubui phalkha, abtwi khe tongta, ma tongo. Hwnkhe takhuk, nini sinimung khe Arun Debbarma hani. Nini kami khe? 36 mile. 36 mile, PS. Nini PS hwnkhe? Nini ko Mongia kami. Block hwnkhe? Block bo Mongia kami no. Ha? Bo ponchayat under khlai? Ponchayat khe Holodia. Bukhuk nini sinimung kisa rikha. Ani hwnkhe ani wngkha hwnkhe Binarani Debbarma. Nini kami khe? Olodia Kamani Para. Obo bo PS under khlai? Oro Mongia. Hwnkhe block hwnkhe? Oro no. Mongia? Hwnkhe bo ponchayat? Olodia ponchayat tongo chwng. Hwnkhe norok sal brum do omo khe lahar kinaro norok omo hai khe mikiting rok muya rok omo khe phal? Ati khe mang phalai jao chwng. Hwnkhe salo bwswk rok mana phalai? Manphokha ba 200 rok mankha, 300 rok mankha, kunu thik kwrwi. 100 rok pha mama din tongo, ati khe ma thalai jata. Maya phuru khe maya, bigi thang phuru khe thangkha, the phuru khe thaliya. Hwnkhe nokni nukhungo family member khorok bwswk tong? A nokni borok? Kao ani bwsa bai bwtwi bai hwnkhe ang 10 jona kao a nogo. Hwnkhe ta borok joto alka na ta? Joto no ani bwsla okra simi alka wngkha masa, hwnkhe tabuk tai noi jona tongkho. Hwnkhe nokni nogo khorok bwswk omo hai khe income rok khai? Khainai kwrwi ta khai chwng kwnwi no, chwng bukhuknwi no khlai lai jata, poja tolaio, phalai jao. Manphuru khe mankha, maya khe maya, ati khe tonglai jata. Hwnkhe norok buphuru khe muya phai, buphuru khe phal, buphuru rogo thangna? Bisnani bacha khe phailai jao, hwnkhe phai khugui akoi hwnkhe mai chalai khe phailai jao, lama hachal ba hwnwi, ati khe phal phailai jata chwng. Hwnkhe nwng kami rogo tei tamo biyal tongo, lama rok, twi rok, obo subida da? Current kwrwi, lama hamya, lama kutuk, haba hachal chini engo twi rok hwnkhe pathorni twi nwnglai jao, ta chini engo ba twi sani. Hwnkhe jodi no nwng kami o malkhung rok lalai? Laiya, kwrwi. Hwnkhe nwng kami o sak hamya rok wngkha hwnkhe bahai khe norok sak nainogo bahai khe twlang? Horwi ma phailai jao, banchi khaui. Ani bwsajwk se usang sori hamya wngma, ati khe ma phailai jata se. Doctor o twlangwi hamrikha, oro private o nairi. Bo hospital twlangkha? Hospital o khe twlangliya, oro private o nairikha ta ang, Toponi aro Chakma o. Ati khe twrwk twrwk wngjakha, hamjakha ta. Hwnkhe nwng tabuk hapangno tamo kok kwchanai? Twi rok, current rok, lama sap ma himkhe ang hamjak jata, lama simi phano sap rok himna muchungo, hwnkhe current khe mana muchungo, atwi ta. Hambai.